Tere 9. klass! Meie tänase tunniteema on alalisvool ja vahelduv vool ning tunni lõpupoole vaatame ka teiega maanduskaitset. Alalisvool on teile väga tuttav. Kogu elektrivool, mida te siiamaani 9. klassis käsitlenud olete, on olnud alalisvool. See tähendab seda, et vooluga juhtmes kõik elektronid liiguvad kindlas suunas ja suunda nad ei muuda. No, juhul kui me ei ühenda lahti vooluallikat ja ei muuda kohtadega kontaktid. Aga üldjuhul süsteem on väga lihtne. Alalisvooluga juhtmes elektronid liiguvad negatiivsest kontaktist kaugemale positiivse kontakti suunas. Ning elektrivool on kokkuleppeliselt plussist negatiivse kontakti suunas. Et mis on siis alalisvooluallikad? Tavaliselt on need igasugused keemilised vooluallikad, sellepärast, et keemilistes vooluallikates toimub kindel keemiline reaktsioon, mille tagajärjel elektronil on sunnitud liikuma kohast, kus neid on palju, kohta, kus neid on vähe. Ja noh, see võib olla 4,5-voldine suur patari, mida me praktilistes töödes oleme kasutanud, 1,5-voldine patari. Teleka puldist, auto aku 12-voldine või siis näiteks liitium-ioonaku, mida leidub tänapäeval igasugustes laetavates nutividinates. Veel üks oluline alalisvooluallikas on päikese elektripaneel. Päikese elektripaneel on täpselt samamoodi üks vooluelement, mis toodab alalisvoolu juhul, kui sellele paistab päikese energia. Sellest täpselt samuti tuleb välja positiivne kontakt ja negatiivne kontakt. Kui me kujutame ette graafikul alalisvoolu voolutugevust, siis voolutugevus näiteks 5 amprit on ühes juhtmes muutumatu ja püsiv. See on see, mida te siiamaani olete õppinud. See peaks olema teile arusaadav. Aga nüüd vaatame üle ka vahelduv voolu. Kui nüüd me vaatame juhet, mida läbib vahelduv vool, siis enam meil ei ole oluline positiivne kontakt ja negatiivne kontakt, vaid nüüd on meil oluline neutraal ja faas. Neutraal või siis eesti keeles võib öelda ka null, on selline juhe, mis kogub elektrienergiat. Ja faas, inglise keelest line, on selline juhe, mis on elektrienergia allikas. Kogu elektrienergia väljub faasist ning suundub nulli. Vastupidi olla ei saa. Ja elektronide liikumine vahelduva voolu juhtmes on üpris huvitav. Et kui me vaatame alalisvooluga vooluringi, siis elektronid selles kõik liiguvad kindlas suunas, suunda muutumata. Kui ma aga alalisvooluallikat asendan vahelduva vooluallikaga, siis elektronide liikumine siin on tõesti natuke keerulisem ja ka huvitavam. Kui me nüüd kiirendan seda simulatsiooni, siis on näha, et elektronid edasi ei liigu. Elektronid seisavad suhteliselt paigal, küll aga siplavad metalliaatomite vahel ning teevad seda kõik samas taktis ja samal sagedusel. Euroopas vahelduva voolu sagedus on 50 Hz. Oluline on see, et me mõistame, et vahelduva voolu juhtmes elektronid edasi ei liigu. Elektronid võnguvad kord ühes suunas, kord teises suunas. Ja seda liikumist on võimalik ära kasutada, et elektrienergiat edasi edastada. Et siis kui alalisvoolus kõik elektronid liiguvad, pidevalt üritavad metalliaatomite vahelt läbi tungida, siis vahelduv voolu puhul elektronid siplevad enam-vähem paigal, edasi ja tagasi nad väga ei liigu, aga selle siplemisega nad tekitavad piisavalt palju liikumist, et elektrienergiat oleks võimalik edastada. Vahelduvat voolu on võimalik tekitada elektrigeneraatoriga.
Elektrigeneraatorist pöörleb võll ja võlli perioodilisest pöördliikumisest on võimalik tekitada perioodilist elektrivoolu ehk vahelduvat voolu. Vahelduv vool on meile äärmiselt kasulik, kui me tahame edastada elektrienergiat pikkadele vahemaadele. Ja nagu me eelnevalt oleme õppinud, siis mida pikem on juhe, seda pikem on selle juhtme takistus ja elektrienergia edastamisel pikas juhtmes võivad tekkida üpris suured kaod, mis on seotud juhtme soojendumisega ja mõnede elektriliste nähtustega veel. Aga vahelduva vooluga neid kadusid on võimalik rohkem vältida, kuna elektronid ei liigu pidevalt edasi, vaid siplevad paigal. Samas vahelduv voolu abil on võimalik tõsta pinget nii palju, et voolu tugevus oleks nii väike, et juhtme takistus segaks võimalikult vähe. Kõikjal kodus elektrisüsteemides ei ole alalisvool, vaid on vahelduv vool, mille pinge sinu kodus on 230 volti. Pistiku pesas ei ole miinuskontakti ja ei ole plusskontakti, vaid on faas ja neutraal. Neutraal ei ole sinu jaoks nii ohtlik. Ohtlik on faas, sellepärast et faas on vahelduv voolu allikas. Neutraal on vahelduv voolu nii-öelda koguja. Elektrienergia suundub faasist neutraali suunas ning neutraalist elektrienergiat väljuda ei saa. Samuti elektrienergia võib suunduda faasist maa suunas. Meie maakera on suurepärane vahelduv voolu koguja ja kui luua ühendus faasi ja maa vahel, siis elektrienergia väga hästi suundub siis selle poole. Kui kujutada vahelduva voolu tugevuse muutumist ajas, siis see näeks kindlasti välja nagu siinuse funktsioon, mis tähendab, et ühel hetkel on voolu tugevus ühes suunas, teisel hetkel on voolu tugevus teises suunas ja järgmisel hetkel on voolutugevuse suund jälle muutunud. Ja seda suuna muutumist toimub sekundis pistikupesas 100 korda, ehk pistikupesas vahelduva voolu sagedus on 50 hertsi. Elektron teeb 50 täisvõnget ühe sekundiga. Nii alalisvool kui ka vahelduv vool on inimesele ohtlik. Vaatame korra üle ohud, mis on seotud vahelduv vooluga ning kuidas me võiksime inimest nendest ohtudest kaitsta. Pane kirja teema, mis on maanduskaitse. Ja vaatame korra olukorda, kus kodus pistikupessa on ühendatud veekeetja, mis tähendab, et veekeetjasse tuleb kaks juhet, faas ja null, mis on ühendatud veekeetjas asuva soojuselemendiga. Eeldame, et veekeetja on täiesti töökorras ning mitte ükski juhe ei puuduta veekeetja keret. Veekeetja juures on inimene, kes loomulikult seisab kaudselt maa peal. Sina seisad praegu ilmselt kuskil põrandal, aga see põrand on kaudselt seotud maaga ning kui juhtub, et sina puudutad faasi juhet, siis elektrivool võib läbi sinu keha minna maasse. Kui veekeetja on täiesti töökorras, siis kui see nii-öelda juku katsub veekeetja keret, siis ei juhtu mitte midagi, sellepärast, et kere on faasi juhtmest isoleeritud. Kui aga juhtub olukord, kus faasi juhe puudutab millegi pärast, mingisuguse rikkega seoses puudutab veekeetja keret, siis veekeetja kere on ka nüüd faasi juhtme osa. Ja kui inimene puudutab veekeetja keret, siis võib juhtuda õnnetus, kus elektrivool faasi juhtmes suundub inimese poole ja saab ühenduse maaga ning läbib inimese süda ja sellega võivad väga tõsised terviserikked tekkida.
Vaatame korra ühte viisi, kuidas me võiksime sellist olukorda vältida. Et kujutame ette ühte maja, majast väljaspoolt tuleb maja sisse faasijuhe ja neutraal ning maja juures on üks juhe, mis on maasse sisse löödud. Seda juhet me nimetame maanduseks. Ehk siis sinu pistikupesas on kolm kontakti. Pistikupesas on kaks ava ning pistikupesa otstes on kaks metallist konksu. Avad on siis see sama faas ja neutraal, mis tulevad majast väljaspoolt ning pistikupesa konksud on ühendatud maaga läbi juhtme, mis tuleb majast välja ja läheb maa sisse. Ja nüüd kui kujutame ette üks pistikupesa, no nüüd see sama tänapäeva pistikupesa, kus ei ole ainult faasijuhe ja neutraal, vaid on lisaks ka maandusjuhe. Pistikupesast tuleb välja kolm juhet, üks on faas, teine on neutraal ja kolmas on maandusjuhe. Maandusjuhe, no faasi ja neutraali me vaatasime teiega üle eelmisel pildil, aga maandus saab ühendust veekeetja metallist kerega. Ja see ei pea ainult veekeeti olema, see võib olla igasugune elektriseade, see võib olla ventilatsioonitoru, see võib olla metallist korste, et enamus metallist objekte teie kodudes on ühendatud maanduskaabliga. Ja miks seda vaja on? Et kui juhtub, et inimene katsub seda elektriseadet, milles on juhtunud rike, kus maandusjuhe puudutab elektriseadme keret, siis elektrivool, mis tuleb faasist majast väljaspoolt maja sisse, ei suundu inimese kehasse, vaid suundub maa poole otse inimese keha vältides. Ja niimoodi elektrilööki saab mitte inimene, vaid saab seda maa otse ning inimene saab selliselt kaitstud. Siit tuleb ka nimetus maandus kaitse. Et vältida suuremaid probleeme seoses sellise seadmerikkega, faasi juhtmele asetatakse automaatne kaitse, mis lülitab faasi majast välja juhul, kui ta tunneb, et olukord on läinud hapuks. Kui automaatkaitse tunneb, et elektrivool hakkas kuskile lekkima, siis ta lülitab süsteemi välja. Kui inimene saab teada, et majas ei ole elektrit, siis esimese asjana tasub üle vaadata elektrikilp, seda loomulikult mitte iseseisvalt, vaid professionaalse abiga. Ja elektrikilbis on siis väga hästi näha, millisel juhtmel on automaatkaitse, on faasi siis välja lülitanud ning sellel juhtmel tasub siis otsida mingit riket. Kui rike on likvideeritud, siis võib elektrisüsteemi jälle kasutada.